Evet, motifimi tamamladım. Kol birleştirmesiyle devam edeceğiz. Aynı motiften 2 tane ördüyseniz sizler de kol birleştirmesiyle devam edebilirsiniz. Ya da önce birincisini bitirip sonra ikincisiyle devam edebilirsiniz. Şimdi burada 4 tane, bakın gördüğünüz gibi son model sıramızda 4 tane yaprak çalışmamız var. Üzerinde de burada yine yeni yaprak yuvalarını oluşturdum. Aynı zamanda da buradaki son yaprağı bitirmiş oldum. Şimdi burada birleştirme yaparken diğer altıgen hırkalara göre biraz farklı bir birleştirme olacak. Bu sırada da birleştirme yapabilirdik. Çünkü kafes olarak ilerlediği için. Fakat burada aşağıda bakın şu V boşlukların olduğu yerler aşağıda olduğu için şöyle hemen göstereceğim. Motifimi terse çeviriyorum. Bütün kenarları bu son sırada tamamladım. Genelde altıgen hırkalarda 5 kenara örüp 6. kenarda da örerek birleştirme yapıyoruz. Şimdi burada 6 kenarı da ördüm. Yine başladığım yere gelip gördüğünüz gibi yarım köşeye de başladım. Bu şekilde tamamladım. Buradan tutuyorum. Tam karşısındaki köşeye getiriyorum. Hemen şöyle katlamamızı yapalım. Şimdi burada farklı bir kol birleştirmesi yapacağız. Normalde buradan birleştirmeye başlayıp burada bittiği zaman da yine kola devam edebiliyoruz ama bu modelde o şekilde ilerlemeyeceğiz. Öncelikle bu sırayı öreceğiz. Şöyle kafanız karışmasın. Şöyle tümden size göstereyim. Burada şimdi son sırayı öreceğiz. Daha sonra bu kenardan ikinci kenarı da aynı şekilde öreceğiz. Üçüncü kenarı örerken ters çevirip buradan bu tarafa birleştirme yaparak ilerleyeceğiz. Çünkü bu son sırayı yapmadığımız zaman bakın burada gördüğünüz gibi düz bir görünüm yok. Bu şekilde görünüyor. O yüzden burayı daha düz yapabilmek için bu son sırayı ekleyeceğiz. Hemen şöyle köşeye yine her zamanki gibi yarım köşeyi yapıyorum. 2 ikili trabzan, 2 zincir. Son sırada kafes yaparak devam edeceğiz. Her boşluğa 1 ikili trabzan, aralarda 2 zincirimiz var. Şimdi bu son sırayı bedende devam ettirmeyeceğiz. Sadece kolu birleştireceğiz. Burada ipimizi keseceğiz. Çünkü bedende modele örmeye bu yuvaların olduğu sıradan sonra tekrar modele devam edeceğiz. Evet, tekrar 2 zincir. Bakın buradaki V boşlukların içine de yine ikili trabzan yapıyorum. Sıradaki boşluğa 1 ikili trabzan, 2 zincir, sıradaki boşluğa 1 ikili trabzan. Yani bütün boşluklara ikili trabzan yapıyoruz. Köşelerden önce ve sonra da yine trabzanlarımız var. Şimdi burada 2 kenar öreceğim. 2 kenarı tamamlayıp sonra birleştirmeye başlayacağız. O yüzden ben hemen tamamlayıp tekrar geliyorum. Yani şöyle göstereyim tekrar. Buraya kadar örüyoruz. Buradan dönüyoruz. Bu bir kenarı daha tamamlıyoruz. Burada tekrar birleştirmeye başlayacağız. Gördüğünüz gibi ben şöyle 2 kenarı tamamladım ve bu alttaki köşeye geldim. Siz daha iyi görebilirsiniz diye bu şekilde gösteriyorum. Buradan başladım son sırayı. Buradan ilerledim ve şimdi alttaki köşedeyim. Şöyle tutuyorum, hemen çevirdim. Birleştirmeye buradan başlayacağız. Yine örerek birleştirme yapacağız ama koldan yakanın olduğu, omzun olduğu yere doğru ilerleyeceğiz. Şimdi burada ikinci köşenin yine 2 ikili trabzan ve 1 zincir çektim. Hemen burada köşeye alıyorum. Buradan tığımı geçirdim. Tekrar buraya geldim. Şöyle köşelerde 3 tane zincirimiz olduğu için 1 zincir daha çektim. Yani 1 zincir, bir tane de köşede kaydırma yaptım. Tekrar 1 zincir. Hemen köşenin içine 2 ikili trabzan. Şöyle 1 zincir. Şimdi birleştirerek örmeye devam edeceğiz. İlmeğimi çıkardım, 1 zincir çektim. Burada bakın biraz önce örmüş olduğumuz kenar, yani ilk ördüğümüz kenar burası. Buradan ilk boşluktan şöyle, şurada zincirim çıktı, tekrar çekelim. 1 zincir, ilmeğimi buraya çekiyorum, tekrar 1 zincir. Hemen buraya geliyorum, ilk boşluğun içine 1 ikili trabzan, tekrar 1 zincir ve buradan aldım, ilmeğimi çektim, tekrar 1 zincir çektim. Sıradaki V boşluğunun içine 1 ikili trabzan. Bütün boşluklara ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar buradan alıyorum. 1 zincir ve sıradaki boşluğa 1 ikili trabzan. 1 zincir, ilmeğimi çıkardım. Buradan geldim. Hemen 1 zincir daha çektim.
tekrar bir ikili trabzan, bir zincir, sıradaki boşluktan ilmeğimi çektim, bir zincir, yine sıradaki boşluğa bir ikili trabzan yaptım. Evet, şöyle son kez gösteriyorum. Bir zincir çektim, yine sıradaki boşluğa bir ikili trabzan yaptım, tekrar bir zincir. Şimdi buradan devam ediyoruz. Köşenin olduğu yere kadar birleştirmemizi yapacağız. Yine köşede de birleştirmemizi yapacağız. Daha sonra ipimizi keseceğiz ya da oradan devam edebiliyor muyuz ona bakacağız. Hemen şöyle göstereyim. Birleştirmemiz de bu şekilde görünüyor. Çok düzgün oldu. Ben hemen tamamlayıp tekrar geliyorum. Kol birleştirmesini tamamladım. Köşenin olduğu yere kadar geldim. Şimdi burada köşeyi birleştirirken köşeleri tamamlamayacağız. Zaten burada da köşemizi yarım olarak başlamıştık. Yarım olarak da bırakacağız. Hemen şöyle buradaki köşenin içine bakın, son birleştirmemi yaptım. Karşı taraftaki son boşluktan sonra köşenin içine 2 ikili trabzan yaptım. Şimdi burada ilmeğimi çıkartıyorum. Bu taraftaki şöyle ilk trabzanın, ilk zincirin içine batıyorum. Buradan ilmeğimi buraya çekiyorum. Burada bir zincir çekmişim. Zincir çekmiyoruz. Direkt buradan çektim. Şimdi bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Orada köşeleri tamamlamayacağız. Evet, şöyle tekrar bakalım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir birleştirme oldu. Hem kolumuzun üstünü de bakın, burayı çok güzel düz bir görünüm almış oldu. Şimdi burada her iki motifimizi de aynı şekilde birleştiriyoruz. Ve aynı yerden, yani buradan başlayacağız. Önde de yine aynı yerde bitireceğiz. Yani bu motifin yakada arka ve ön aynı şekilde ilerleyecek. O yüzden motifleri birebir aynı örüp şöyle yönünü ters çevirerek birleştirebilirsiniz. Şimdi ben başlangıçta burada köşeyi yarım yaptım. Çünkü buraya birazcık yaka payı vermek için, tam böyle boynumuza dayanmaması için, burada tam yapsaydım köşeyi 2 zincir çekip buradan modele devam etsem, o zaman buraya birleşik olabilirdi. O yüzden burada köşeleri her iki tarafta da yarım yapmış olduk. Böyle birleştirdik. Şimdi tekrar tığıma ilmeğimi attım. Şimdi burada yine yakanın biraz aşağıda olabilmesi için yaprağı yarım yapmayı düşünüyorum. Şu boşluğun içine şöyle batıyorum. Buradan ilmeğimi aldım. V boşluğunun hemen yanındaki buraya bir sık iğne yaptım ve 2 zincir, bir ikili trabzan yapmış olduk. Şimdi burada yaprağımızı yarım başlayacağım. Yani 9 değil de 6 tane ikili trabzan yapıyorum. Sadece bu başlangıçta. Zaten bir model yapacağım. Sadece bir yaprak sırası yapacağım. Bu başlangıçta 6 tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle 2, 4, 6. Sadece burada 6. Tekrar 2 zincir çektim. Hemen sıradaki boşluğu atlıyorum. Diğerinin içine bir ikili trabzan. Bakın bu şekilde. Tekrar 2 zincir. Yine modelimize devam ediyoruz. Artık burada çok detaylı anlatmayacağım. Başlangıç önemli. Burada modelimizin geriye kalanını aynı şekilde ilerleyeceğiz. Zaten V boşluklarımız hazır. Hemen 9 ikili trabzan yapacağız onlara. Sadece başlangıçta 6 ikili trabzan yaptım. Alt yazıyla izleyen arkadaşlar için tekrar ediyorum birkaç kere, kaçırmamaları için. Evet, tekrar 2 zincir çektim. Buraya trabzan yapmıyoruz. Bunu atlıyoruz. Direkt V boşluğunun içine 9 ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9.'su. Şimdi model 2 sırada, bu sıra ve bundan sonraki sırada kendini böyle çok açtığı için burada yakada da sonra tekrar topluyor, ama şu yaprağın yakaya doğru ilerlememesi için şöyle yarım olmasını planlıyorum. Şu anda sizlerle ilk defa deniyorum. Eğer bir problem çıkmazsa bu şekilde ilerlemişiz demektir. Şöyle yarım olacak. Dolayısıyla burada yakamız biraz aşağıda olacak. Dilerseniz burada köşeyi tam yapıp ya da yine burada başladığımız gibi yapıp
hem arka bedende hem ön bedende birleştirmeler yaparak bluz çalışması olarak da değerlendirebilirsiniz. Evet, 9 tane ikili trabzan yaptım. 2 zincir. Hemen sıradaki boşluğu atlıyorum. Şöyle bakın, sağında ve solundaki boşluğu atlıyorum. Tekrar devam ediyoruz. Şimdi ön bedenin olduğu yere kadar aynı şekilde ilerliyoruz. Zincirlerimiz de aynı. Ön bedene geldiğimiz zaman yine orada 6 tane ikili trabzan yapacağız. Şurada dikkat edelim, V boşluğundan önce ve sonra ikili trabzan yapmıyoruz. Evet, sırayı tamamladım. Ön yüze geldim. Bakın buradayım. İlk başladığımız köşenin olduğu yerdeyim. Şimdi burada da yine son V boşluğunun içine 6 tane ikili trabzan yaptım. Hemen yanındaki boşluğa yine burada 2 zincir çekip bir ikili trabzan yaptım. Şöyle de göstermek istiyorum. Bakın buradan etek ucunda, yani alt bölümde hemen şöyle, şuradan başlamıştık zaten. Arkadan öne doğru geldik, ya da fark etmiyor. Ön arka ikisi de aynı. Şimdi burada ipinizi kopartıp devam edebilirsiniz. Ön yüzden devam etmek isterseniz. Çünkü bu sırada terse döneceğimiz için arka ikili trabzanlar yapacağız. Ön ikili trabzan yapmak isterseniz ipinizi burada şu trabzanı yaptıktan sonra bir zincir çekip kesin. Daha sonra buradan şöyle dönüp, yani buradan yine şu trabzanın üzerine ipinizi bağlayıp buradan tekrar devam edebilirsiniz. Burada 2 zincir çekmeyi unutmuşum aslında. Böyle de kalabilir. Yani bu boşluğun içine trabzan yapabiliriz zincir çekmeden. Yaka düşürmesi yapmış oluruz. Ya da 2 zincir çekerek sizler o şekilde devam edebilirsiniz. Yani ön trabzanlar burada olduğu gibi yapmak isterseniz ipinizi kesip buradan başlayıp devam etmeniz gerekiyor. Şimdi arka trabzan yaptığımız zaman zaten 3. sırada yine ön yüze döneceği için yine ön ikili trabzanlarla devam edeceğiz ve sıralarda ters görünmemiş olacak. Şöyle hemen şuradan yeniden bakın 2 zincir çektim. Hatta burada bir zincir çekelim. Biraz, çünkü yaka yukarıda olmasın. Bir zincir çekelim. Hemen boşluğa bir ikili trabzan yaptım. Bakın burada köşemiz yarım olduğu için şuraya pay vermiş oldum. Bu şekilde V boşluğunun hemen yanına yaptım. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 zincir çektim ve terse dönüyorum. Terse döndüm. Şimdi normalde üçerli gruplar halinde ön ikili trabzanlar yapıyordum. Şimdi 2 tane yapacağız bu başlangıçta. Şöyle 1, 2 ve üçüncüsü. Yani burada 2 yaprağımız olacak. Tekrar 2 zincir çektim. Yine 3 tane, pardon, ön ikili trabzanla devam ediyorum. Arka ikili trabzan yapacağız. Ben de şaşırdım. Şöyle 4 zinciri çektim. Arka ikili trabzan yapıyoruz. Önde çünkü ön ikili trabzan görünecek. Şöyle 3 tane arkadan tığımı geçiriyorum bu şekilde. Ve ikili trabzanımı yaptım. Şimdi 2 zincir, tekrar sırasıyla 3 tane arka ikili trabzan. Yani buradaki tek fark 3 tane değil de 2 tane yaprağımızın olması. Yani şu açtığımız yaprağımızdan bahsediyorum. 6 ikili trabzanımız var. Evet, 3 tane arka ikili trabzan yaptım. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. 2 zincir, sıradaki boşluğu atlıyorum. Diğerinin içine bir ikili trabzan. 2 zincir, sıradaki boşluğa yine bir ikili trabzan. 2 zincir, sıradaki boşluğa bir ikili trabzan. Bu sırada 2 yaprağın arasında 4 tane boşluğumuz olacak. Hemen arka ikili trabzanlarla devam ediyorum. Burayı atlıyoruz. Şöyle 3 tane arka ikili trabzan. Biraz da uzatarak yapıyorum. Çünkü ön trabzanlara göre arka ikili trabzan yaparken kısa durabilir boyları.
Evet, şöyle 3 tane yaptım, yine 2 zincir. Bakın arada 1 2 3 4 boşluğumuz var. Hemen altında 5 boşluğumuz var. Evet, burada yine 3 tane yapacağız. 2 zincir çektim. Yine 3 tane arka ikili trabzan, yani 3 tane yaprağımız olacak. 9 ikili trabzanımız var. Evet, şöyle son üçlü trabzan grubunu da tamamladım. Aralarda yine 2 zincirimiz var. Tekrar 2 zincir, sıradaki boşluğu atlıyorum. Hemen buradan devam ediyorum. Evet, aynı şeyleri tekrar ediyoruz. Şimdi bu sırayı tersten ilerlediğimiz için arka trabzanlarla devam ediyoruz. Sırayı tamamlayacağız. Hep arka trabzanlarla yaprak gruplarımızı yapacağız. Buraya geleceğiz. Buraya geldiğimiz zaman yine 6 tane yapıp bir zincir çekip şu boşluğun, yani zincirin üzerine de batabilirsiniz ama ben zincir çekmemişim. Boşluğa da batabilirsiniz. Trabzanın üzerine de batarak bir ikili trabzan yapıyoruz. Yine 4 zincirle yükselip, yani araya 2 değil de bir zincir koydum. 4 zincirle yükselip bu defa ön yüzden şu 3. sırayı yapacağız. Araya trabzan yaptığımız sırayı yapacağız. Ön yüzden yaptığımız için burada trabzanlarımızın, yani arkadan yaptığımızda belli olmayacak. Yine ön trabzanlarla ilerleyeceğiz. Burada bir model sırasını bu şekilde tamamlayacağız. Ben şimdi bundan sonra devam etmeyeceğim. Önemli olan başlangıç kısmıydı. Burayı tamamlayacağım. Size bitmiş halinin nasıl göründüğünü göstereceğim. Yine kenarın aynı şekilde devam edecek. Şu son sıralarda da yine ters yüzden denk gelirse terste arka trabzan olarak, yani buraları eğer ters yüze denk gelirse, şimdi bakın burada ikinci sıra ters, üçüncü sıra 1 2 üçüncü sıra ön yüzden. Evet, şu topladığımız sıra terste olacak. Yine burada yapmış olduğumuz gibi şöyle arka trabzan yaparak yarım trabzanları yapacağız. Hemen onu da şöyle göstereyim. Şöyle hemen trabzanların olduğu yere geldim. Bakın burada toplarken arkadan alıyorum. Aynı şey, farklı değil. Yani arkadan alarak sadece yine tığda bırakıyorum. Bu şekilde devam edeceğiz. Şöyle hepsini arkadan alarak hepsini birlikte topluyorum. Evet. Burada bir model sırasını tamamlayalım. Yine sırayı tamamladıktan sonra son sırayı göstereceğim. Ya da etek ucuna sıra eklememiz gerekirse onu göstereceğim. Ölçülerden biraz bahsedeceğim. Şimdilik bu kadar. Hemen tamamlayıp tekrar geliyorum. Evet, artık hırkamızın son aşamasına geldik. Bedenleri tamamladım ben. Sizler bütünü daha rahat görebilmeniz için hemen kamera arkasında, gerçi birkaç günümü aldı, sizler birkaç saniye sonra görüyorsunuz ama benim birkaç günümü aldı. Hem bu bedende hem de diğer bedende, burada bedenlere, ayrıca alt bedene sıraları ekledim. Bir model sırası ekledim. Şimdi burada bedeni birleştirmek için şu son sırayı bir motifte tamamladım. Bakın burada V boşluklarımızın olduğu sırayı yaptım. Daha sonra kol birleştirmesinde yaptığımız gibi hepsinin içine bakın bu şekilde ikili trabzanlar yaparak bütün boşluklara son sırayı tamamladım. Şimdi bunu hemen şöyle arka bedende birleştirme yapacağız. Şimdi burada ise şu diğer motifimde birleştirme yapacağım için son sırada gördüğünüz gibi V boşluklarının sırasını tamamlamış oldum. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Şimdi şurayı da size yakından göstereyim. Şunu çekelim bu tarafa. Şimdi burada sıralara nasıl ilerledim sizinle bıraktıktan sonra en son sırada. Bakın burada dediğim gibi isterseniz ipinizi kopartıp ön trabzanları arka yapmamak için buradan tekrar başlayabilirsiniz. İsterseniz de arka trabzan yaparak bu sıraları bu şekilde tamamlayabilirsiniz. 2 sıra arka trabzan yaparak, şimdi şurada arka trabzan yaptım, ön trabzan oldu tersten örerken, bir de şu son sırada bakın zaten ters olduğu görünüyor. Şimdi burada son sırasında bitirirken burayı şurada son, yani arka sıradan yaprakları toplayarak şöyle buradan ördüm. Tersten ördüm. Bakın burayı tersten ördüm. Yine modelimize aynı şekilde devam ettirdim. Başlangıçta 2 yaprak yaptığımız için şurada yapraktan sonra atlama yapmadım. Hemen buraya trabzan yaptım.
ön yüzden bitirdim. Bakın bu sırayı birleştirme sıramızdan önceki sıra. Ön yüzden bitirdim. Burada sadece 3 zincir çektim. Buranın üzerine de hani biraz daha böyle yakayı düşürebilmek için 4 zincir çekmedim. 3 zincir çektim. Hemen şurada topladığım yaprağın yanındaki boşluğa tekrar buraya trabzanımı yaptım. Tekrar buradaki yaprağın her zamanki gibi buraya trabzanımı yaptıktan sonra zaten alt sırada gördüğünüz gibi bir tane trabzanımız var. Burada da V boşluğumuzu üzerine yapmış oldum. Yani modeli zaten motifi ördüğünüz zaman buraya kadar motifi tamamladığınız zaman bunu anlayabilirsiniz. Sadece ters ve ön yüzden yaptığım için burada göstermek istiyorum. Şimdi bu şekilde tamamladım. Gördüğünüz gibi ortadaki yaprağın toplamasını da ön yüzden tamamladım. Şimdi bunun üzerine bir sıra yine kutucuk sıramızı yapacağız. Onu yaparken de birleştirme yapacağım. Şimdi benim bu motifimde son sıradaki kutucuk sıramı yaptım. Onu da ters yüzden denk geldi. O şekilde yaptım. Şöyle bunu koyuyorum bu şekilde. Şimdi ben yukarıdan birleştirmek istiyorum. Ön ve arkası aynı olduğu için yakanın yüksekliği ön ve arka fark etmediği için elimin yönüne göre şurada arka bedenin yakasından, ensenin olduğu yerden birleştirmeye başlayacağım. Şöyle düzeltelim. Şimdi bunu şöyle koyuyorum, bu motifimi bu şekilde. Bunu da karşısına koyuyorum. Kollara dikkat edelim, karşılıklı gelsin. Şimdi burada hem son sırayı yapacağım hem de karşı tarafın son sırası zaten bittiği için birleştirme yapacağım. Hemen şöyle alıyorum, yine 4 milimetre tığımla devam edeceğim. Tığıma bir başlangıç ilmeği atıyorum. Biraz da şöyle kadrajı yakınlaştıralım. Evet, şimdi şöyle hemen şuradaki ilk boşluktan, bakın burada dediğim gibi 3 zincir çektim. Şurada hemen buraya bir tane trabzan yaptım. Pardon, şurası 3 zincirimiz. Şöyle. Burada biraz eğim oluşsun diye. Şimdi yine buraya şöyle batıyorum. İlk 3 zincir boşluğuyla bakın. Şurada 2 zincirle kafesimiz başlıyor. Şurada bakın 3 zincir şuradan başladığı için buraya doğru eğim oluştu. Buraya ilk kafese ya da şöyle trabzanların zincirin üzerinden birleştirebilmek için isterseniz zincirin içine de batabilirsiniz ama ben böyle hemen bir sık iğne yaptım ve 2 zincir çektim. Buraya bir trabzan yapmış oldum ilk boşluğun içine, görüyorsunuz. Şimdi ilmeğimi çıkartıyorum. Karşı tarafta zaten burada sırayı tamamladığımız için şu ilk boşluğun tersten tığımı geçirdim. Kolda yaptığımız gibi ilmeğimi çektim. Hemen bir zincir çektim. Şimdi burada sıradaki boşluğa geliyorum. Hemen buraya bir ikili trabzan yaptım. Tekrar bir zincir. Şöyle. Şimdi sıradaki boşluktan şöyle ilmeğimi aldım. Buradan çektim. Hemen bir zincir daha çektim. Yine sıradaki boşluğa geliyorum. Bir zincir. Tekrar sıradaki boşluktan bir zincir daha çektim. Şimdi aslında burada da son sıra ters olacaktı. Ben ipimi ön yüzde ya da arka yüzde fark etmiyor. Şu sıra bittikten sonra kestim. Geldim, burada ön yüzden birleştirme yapıyorum. Şimdi bir zincir çektim. Yine sıradaki boşluğa bir ikili trabzan, bir zincir. Buraya geliyorum. Bir zincir. Tekrar V boşluğunun içine de bir ikili trabzan, bir zincir ve sıradaki boşluktan devam ediyorum. Yani bunu zaten kolda gördünüz. Sadece nasıl başladığımı göstermek istedim. Şimdi burada birleştirmemizi tamamlayacağız. Bakın bu şekilde birleştirmemizi şöyle aşağıya kadar, şuraya kadar tamamlayacağız. Buraya geldiğimiz zaman köşeden sonra yine kutucuklarımızı yapmaya devam edeceğiz. Köşeyi de göstereceğim. Burayı ben tamamlayıp köşede tekrar buluşuyoruz. Köşenin olduğu yere kadar birleştirmemi yaptım. Şimdi bakın burada da son köşeden önceki boşluktan yine ilmeğimi çektim. Şimdi köşeye 2 ikili trabzan yapıyorum. Şöyle.
Şimdi burada 3 zincirimiz var. O yüzden bir zincir çektim. İlmeğimi buradaki köşeden çektikten sonra bir zincir, daha sonra bir zincir daha çekiyorum. 3 zincirimiz olduğu için. Şimdi tekrar köşeden devam ediyorum. Yine köşenin içine 2 ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bu hırka çok uzun bir hırka değil. 55 santimetre olmasını planlıyorum şu anda. 55 santimetre uzunluğunda olacak benim kullanmış olduğum ip ve tığ numarasına göre. Şimdi sizler bunu uzun yapmak isterseniz bunun için farklı bir teknik kullanmanız gerekiyor bu modelde. Onu da daha sonra size söyleyeceğim. Şimdi burayı devam edelim. Hırkamızı tamamlayalım. Şimdi burada yine 2 zincir çektim. Sıradaki boşluktan ikili trabzan yaparak devam ediyorum bütün boşluklara. Şimdi bunu artık ön bedende yakaya gelene kadar devam edeceğiz. Hemen şöyle ilerliyorum. Bakın bu şekilde buradan dönmüş oldum. Şimdi şöyle hemen ön yüze çevirelim. Şimdi burada bakın bu sırayı tamamlıyoruz. Köşeye geliyorum. Köşeden yine aynı şekilde devam ediyoruz. Köşede zincirlerinizi biraz bu son sırada da biraz gevşek çekin. Yine 3 tane ve şöyle hemen burada buraya kadar sırayı tamamlıyorum. Buraya geldiğiniz zaman yine burada son boşluğun içine ya da şuraya bir trabzan yapıp burada bakın bir zincir çekmişim zaten sonda ben burada. Şuraya bir trabzan yapıp yine 2 zincir çekip bir trabzan buradaki 2 zinciri atlayıp şunun trabzanın üzerine trabzan yaparak bitirebilirsiniz. Daha sonra yine ipimizi keseceğiz. Çünkü ön yüzden kenar çalışması yapacağız. Bunu burada bu sırayı tamamladıktan sonra şu son yapmış olduğumuz kutucuk sırasını tamamladıktan sonra ipinizi kesin. Üzerinize giyin. Nasıl olduğuna bakın. Önde eğer ki önünüzde yani tabii ki large ve x large beden için bunu söylüyorum. Öndeki yani şu önünüz kapanıyorsa ona göre bir sıra ekleyeceğim. Ben şu anda bu kutucuk sırasının üzerine bir sıra eklemeyi ya da bir kutucuk sırası daha yapıp daha sonra bir sıra eklemeyi yani bu sıradan sonra 2 sıra eklemeyi planlıyorum. Şimdi buradaki kutucuk sıramızda tamamlandığı zaman üzerinize giyin. Ne kadar açıklık kaldığına bakın. Eğer çok fazla yoksa sizin için yeterliyse sadece bir sıra kenar çalışmamız var. Eğer 2 sıra yeterli olacaksa o zaman şu sıranın üzerine şimdi burada da tamamladıktan sonra ipinizi kesmeden yine ikinci kafes ya da kutucuk sıramızı yapıp yine çünkü burada döndüğümüz için ters yönde olacak ikinci kutucuk sıramız. Ön yüzde de şöyle ben kolda yaptım. Ön yüzde de buradaki trabzan sıramızı kenar çalışmamızı yaparak tamamlayabilirsiniz. Şimdi bu hırkayı uzun yapabilmek için yani bedenini çünkü büyük bedende bu dediğim gibi 55 santimetre belki 60 santimetre burada bir model fazladan yaparak 60 santimetre hatta 62-63 santimetreye çıkabilir. Çünkü model bitince de sonda 2-3 sıra ekliyoruz. Hem kutucuk sırası hem kenar sırası. Bunun için aslında kanalımda bir tane video paylaşmıştım ben bu bedeni uzun kolları dar diye. Orada kolları dar çalışması olduğu için belki kafanız karışabilir. O yüzden başka bir hırka modelinde şu anda hala devam ediyorum. Başka bir hırka modelinde yine böyle modelli bir hırkada bedeni burada uzun başlamayı gösteriyorum. Yani bittiği zaman bu kenar çalışmamızı yaptığımız zaman burası zaten uzun olmuş olacak. O yüzden buradaki bu hırka çalışmamız bu şekilde kısa bir hırka çalışması. Şu son sırayı birleştirme sırası olarak yaptığımız için bu son sıradan sonra yaprak çalışması yapamıyoruz. Çünkü buradaki yuvaların üzerine kafes gelmiş oluyor. Burada yeniden hesaplamak gerekiyor. Yine de örgüden anlayan arkadaşlar isterlerse etek ucunda bu kafes sırasının üzerine de modeli bir model sırası devam ettirebilirsiniz. Ama şu anda ben bu şekilde çalışıyorum. Çok uzun çalışmıyorum. Dediğim gibi en fazla 55 santimetre olacak buhar ütüsüyle birlikte. O yüzden sizlere tavsiyem bunu bu şekilde başladığımız için böyle örebilirsiniz. Ya da aynı modeli uzun beden çalışmak isterseniz kanalımda uzun beden altıgen hırka çalışması var. Teknik video. Orada kolları dar olarak yapmayacaksınız. Aynı şekilde devam edeceksiniz. Yine örgüden anlayan arkadaşlar bunu anlayacaktır. Şimdi ben şurada size kolu da nasıl bitirdiğimi göstereceğim. Çünkü koldaki çalışmanın aynısını şimdi burada kenar çalışması olarak yapacağım. Şurada ipimi keseceğim. Buraya devam etmeyeceğim. Yani bizim hırkamızın kenar çalışması da
burada kolda olduğu gibi bitecek. Böyle bu şekilde görünecek etek ucu ve ön bedendeki kenar çalışmaları. Şimdi ben burada kolu tamamladıktan sonra sizlerle birlikte birleştirmeyi yaptık. Çünkü yakada bitti birleştirmemiz. Buradaki sırayı göstereceğim hemen. Ve sizler aynı şekilde onu buradaki şu son yapmış olduğumuz sırayı burada tamamlayıp isterseniz ölçtükten sonra ikinci kafes sırasını yapıp son sırasında da bu trabzanlı sırayı yapacaksınız. Burada biraz trabzanlarımızın sayısını farklı yaptım. O yüzden onu bu uzun kenarlarda göstermek yerine kolda göstermeyi şöyle daha kolay olacak kolda göstermek. Hem de kolu da nasıl yaptığımızı görmüş olursunuz. Şurada birleştirme yerimizden başlayacağım. Şimdi şöyle yine tığıma başlangıç ilmeğimi attım. Şurada iki köşemizin yan yana geldiği ilk köşenin içine yine sık iğnemi yaptım. Ve bir, iki zincir çektim. Bir sık iğne, iki zincir, bir trabzan. Arada iki zincirimiz var. Tekrar iki zincir çektim. Yani bir sık iğne 4 zincirimiz olmuş oldu. Şimdi burada hemen sıradaki boşluktan devam ediyorum. 2 zincir, sıradaki boşluğa bir ikili trabzan. Bu sırayı tamamlayalım. Daha sonra son sırayı yapalım. Sırayı tamamladım. Tekrar başladığım yere geldim. Şimdi burada yine iki zinciri çektim. Hemen buradaki son boşluğun içine bir ikili trabzan yaptım. Tekrar iki zincir. Ayrıca söylemeyi unuttum. Bu son sırada tığımı yarım milimetre küçük kullanıyorum. Onun sebebi de burada kol birleştirmesi yaptığımız için şöyle bakın burada kol birleştirmesinden sonra sıraya devam ederken burada yönü ters olduğu için şimdi burada yukarıya doğru açılma yapabilir ve birleştirme burada olduğu için o zaman düz bir görünüm sağlamaz. Yukarıya doğru volanlanma yapabilir. O yüzden tığımı yarım milimetre küçük kullanıyorum. Şimdi burada hemen burayı kapatalım. 2 zincir çektim. Şimdi bir ip aldım. Burada sık iğneyi de sayıyorum. 1, 2, 3. zincirin içine battım. Buradan bir ilmek aldım. Şöyle tığıma ip almadan şöyle 3. zincirin içinden bir ilmek aldım. Kaydırmayla kapattım. Şimdi burada yine 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Şimdi burada kutucukların içine trabzan yaparken bakın şöyle ilkinin içine burada zaten trabzanın üzerinde 3 zincirimiz var. Bir trabzanımız var. İlk boşluğun içine bir ikili trabzan yaptım. Daha sonra sıradaki trabzanın üzerine bir ikili trabzan. İkinci boşluğun içine 2 ikili trabzan. Şöyle ikincisi bakın bu şekilde. Daha sonra yine trabzanın üzerine bir ikili trabzan. Tekrar sıradaki boşluğun içine bir ikili trabzan. Yani bir tane bir ikili trabzan yapıyoruz kutucuğun içine. Yanındakine 2 tane ikili trabzan yapıyoruz ve bu aradaki bütün trabzanların üzerine de yine trabzan yaparak ilerliyoruz. Bakın burada 2 tane var. Burada şimdi bir tane yaptım. Yine trabzanın üzerine bir ikili trabzan. Çünkü boşluklara sadece bir tane yaptığımız zaman çok gergin oluyor. Hepsine 2 tane yaptığımız zaman da volanlanma oluyor. O yüzden bu şekilde yaptığımız zaman tam denk geldi bende. Yani sizler de bunu deneyerek farklı şekilde yapabilirsiniz. Hemen şöyle sıradakinin içine 2 tane yaptım. Tekrar trabzanın üzerine bir ikili trabzan. Şimdi sıradakine boşluğa bir ikili trabzan ve trabzanın üzerine bir ikili trabzan. Şimdi bu sırayı tamamlayacağım. Son sırada sık iğne ve hemen şöyle kenar çalışmamızı sık iğne çalışmasıyla bitirelim. Burada şöyle kontrol edelim geriye bakarak. Şimdi 2 tane yapıyorum. Evet yine sırayı tamamladım ve başladığım yere geldim. Şimdi burada 2 tane yapmışım. Son boşluğa bir tane denk geldi. Başlangıçta da bir tane vardı. Hiç önemli değil. Bu şekilde nasıl denk geliyorsa bitirebilirsiniz. Şimdi burada son kutucuğa bir ikili trabzan yaptım. Burada ilk zincirin yani ilk trabzanı şöyle biraz küçük olmuş zincirimizde. Şöyle içine battım. Buradan bir ilmek aldım. Burayı kaydırmayla kapattım. Şimdi tekrar bir zincir çektim. Hemen kaydırma yapmış olduğum aynı boşluğa bir sık iğne yaptım.
Ve sırasıyla 3 tane daha sık iğne yapacağım. Şöyle 2, 3 ve dördüncüsü. Yani baştan itibaren burada 4 tane sık iğnemiz olmuş oldu. Şimdi 1, 2, 3 zincir. Buradaki sık iğnenin şu üstteki ve alttaki 2 ilmeğini şöyle alıyorum. Buraya kaydırma yaptım. Tekrar sıradan devam ediyorum. Çok kolay. Yine 2, 3 ve 4. Tekrar 1, 2, 3 zincir. Şu sık iğnenin üstten ve hemen ikinci ilmeği bu şekilde aldım ve kaydırma yaptım. Sırasıyla devam ediyorum. Bir kez daha göstereceğim. 2, 3 ve 4. Şimdi 1, 2, 3 zincir. Buradan sık iğnenin hemen ilmeğine batıyorum. Bakın sık iğneyi çok sıkı yaparsanız bu ikinci ilmeğe batmak zor olabiliyor. Çok gevşek yaparsanız da volanlanma olur. Şöyle sıkıştırmayalım. Yani şu ikinci ilmeği şöyle topladığımız zaman 1, 2, 3 zincir. Şöyle üstten battım. Buradan aldım. Ve tığımdaki ilmekten kaydırma yaptım. Sıradan devam ediyorum. Hemen şöyle bitmiş kolumuzun üzerinde de bakalım. Şimdi bakın burada tığımı küçük kullandım. Biraz da tabii ki trabzanları eksilterek. Bakın burada eksiltme yapmasaydık burada kolun, çünkü bu modelimiz 3 boyutlu olduğu için bakın burada topluyor. Hafif bir buhar ütüsü yapacağım. Şimdi ben buhar ütüsü yaptığım zaman bu hırkada ben large beden istediğim için çok fazla böyle hem aşağıya hem de yukarıya doğru buhar ütüsünü açarak yapıyorum. Bunu da biraz şöyle uzatarak yapacağım. Çok fazla değil. Öyle gösterdiğime bakmayın. Gerçekten biraz yüksekten buharı verip kazanlı ütülerinizde buharı vermeniz daha kolay. O zaman çok da güçlü vermemeniz gerekiyor. Ama normal ütülerde buhara bastığınız zaman birdenbire bir noktaya çok fazla verebiliyor. O yüzden buna dikkat edin. Hafif buhar verdikten sonra elimle bu hırkayı düzelteceğim. Çok fazla açmak istemiyorum kol evinin yüksekliğini. Ama large ve X large'a, özellikle beden genişliği de X large'a uygun oldu. Onu da belirtmek istiyorum. Bakın burada sadece kolu biraz şöyle toplamış oldum. Şu birleştirdiğimiz yerin üzerine çıkmaması için. Kenar çalışmasında da yani bedende de trabzanları yine aynı şekilde yapacağım. Çünkü burada ben hepsinin içine 2 tane trabzan yapıp aradaki trabzanların üzerine de yaptığım zaman oldukça volanlanma oldu. O yüzden beden çalışmasında da birine 2, birine de 1 tane trabzan yaparak ilerleyeceğim. Şurada beden genişliğimize bakalım artık. Hemen şöyle. Şimdi buhar ütüsü yaptığımız zaman zaten 1 santim 2 santim oynayacak. Ama dediğim gibi çok fazla açmayacağım için sizler yine de kontrollü bir şekilde şöyle modelimizi bozmadan hafif hafif, eğer dar olduysa hafif şöyle esnetebilirsiniz. Biraz da böyle hırkamızın oturması için, örneğin oturması için buhar ütüsü güzel oluyor. Şimdi şöyle hemen bakalım. Bakın bu haliyle ütü yapmadığım halde beden genişliğim 56 santimetre oldu. Ama ön bedenimiz arka bedenden biraz daha geniş, yani 60 santimetreye yakın olacak ama arka beden 2 sıra eksik olacak. Zaten aynı olmaması gerekiyor. Şimdi dediğim gibi sizler, yine tekrar ediyorum, buradaki son sırayı tamamlayın. İpinizi kopartın ya da kopartmadan üzerinize deneyin. Burayı zaten ön yüzden bitiriyoruz ama ben burada bu sırayı ters yüzden bitirdim çünkü trabzan sırası var. Şimdi ben de deneyeceğim. Daha sonra buradaki önünüzdeki duruşuna göre bir kutucuk sırası daha yapın. Hem etek ucunda uzama olur. O bir kutucuk sırasını yaptıktan sonra, yani bakın kolda da ben biraz burada kolda modeli devam ettiremedim. Çünkü yine burada kafes sıramız olduğu için modeli devam ettiremedim. O yüzden bir sıra fazladan yine kafes sıramızı yaptım. Bir sırada trabzanlı sıramızı yaptım. Yani burada dirsekten aşağıya düşüyordu bu haliyle. Şimdi dirsekten bir parmak, 2 parmak ütüden sonra o şekilde 30 santimetre oldu. Şuradan kol altından aşağıya kadar hemen ölçelim. Bakın şöyle yapıyorum. 30 santimetre. Bu tabii ki bakın şöyle esnettiğimiz zaman hafif 32 santimetre olacaktır gördüğünüz gibi. Evet, daha sonra da
son trabzan sıranızı yapıp kolda yapmış olduğumuz gibi kenar çalışması yapabilirsiniz. Dilerseniz lastik çalışması da yapabilirsiniz. Artık onu sizler ölçerek buradan sonrasını kendi bedeninize göre kendiniz tasarlayarak ilerleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Ayrıca kullanmış olduğum ip 3. yumak henüz yarı olmadı. 3. yumağı çünkü son sırada da trabzan sırasını yapacağım. 3. yumak 2,5 yumakla hemen hemen tamamlıyoruz. Burada tabii ki X large'dan daha büyük bedenlerde yapmak isterseniz şu arkada birleştirme yaptığımız bu bir yaprak sırasını 2 yaprağa çıkartmayacaksınız. Çünkü burada yakanın genişliği çok fazla olup sırtımızdaki yani bu bedende şu kısım o zaman yukarıya kalkabiliyor. Bunu XX large ya da 3X large yapmak isterseniz daha kalın iplerle biraz daha tığ numaranızı büyük kullanabilirsiniz. Önde yine hiç sorun yok. Burada şu bir sıradan sonra 1-2 sıra daha arka bedene göre 2-3 sıra fazla yapabilirsiniz. Onun dışında dediğim gibi farklı bir modelle uzun beden çalışması yapacağım. O uzun beden çalışmasını bu modele de uygulayabileceksiniz. Orada o şekilde anlatıyorum. Bunu isterseniz böyle bir kısa olarak çalışıp bakın şurada da hemen aklıma geldi kameradan takip ederken bakın burada birleştirme yaptık. Şu köşe biraz aşağıya inmiş gibi görünüyor. Burada şimdi ikinci sıra kafes sırası yapınca yani yaptığımız zaman şimdi ya da bir sıra trabzan sıramızı yaptığımız zaman şuraya geldiğinizde şu 3 tane 4 tane boşluğa biraz trabzanları uzatarak yapın ya da bir kez ip alıp 3 kere de çıkarak yaparsanız burayı biraz şöyle buhar ütüsüyle de zaten bu şekilde ütülüyoruz. Burada hafif şu 3-4 kutuda biraz daha trabzanlarınızı 2 sıra yapacağız. Çünkü bunun üzerine biraz daha uzatarak yaparsanız burayı dengelemiş olursunuz. Çünkü arka beden kaldırabiliyor ön bedene göre. O yüzden şu köşelerde de yine aynı şekilde zincirlerinizi çekerken gevşek çekerseniz daha düzgün durur. Evet, son söylemiş olduğum sözü de unuttum. Dediğim gibi beden çalışmasını uzun olarak yaptığım hırkayı da buna göre uyarlayabilirsiniz. Yani her modeli o şekilde bedeni uzun olarak başlayabilirsiniz. Ama bu modelde yapraklar da çok fazla arttığı için hem buraya ekleyip hem birleştirme yaptıktan sonra alt bedene tekrar ekleyip sonra ön bedene kenar çalışması yapmak oldukça aşamalı oluyor. O zaman da kafa karışıklığına sebep oluyor. Detaylı bir şekilde hırkamızın yapımını anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bana yorum bırakmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.